Ni bula, ni bula. Sa ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai. Na vakabula sara tiko vei kemuni mai valagi, o ni sema tiko mai nikua, mai Australia, Niusiladi. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai Viti. Ni bula vinaka na veiwekani na yasana vakaturaga o Rewa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena program vinaka oqo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara. Tekivu tale tiko na noda veitalanoa ena noda gade tiko yani ena yasana vakaturaga o Rewa. Siga Vakaraubuka tiko oqo mai Viti. na ika23 ni siga ni vula o Julai, vula icukicuki. Da marautaka ni soli tiko na bula ena tiki ni gauna oqo, me keirau mai dabe vata kina oqo kei dua na marama. Marama ni Rewa, ena mai wasea tiko kina o koya vei keda eso na italanoa me baleta na nona tubu cake mai, vaka tale ga kina na nona cakacaka. E cakacaka tiko o koya ena tabana ni vale ni iyau maroroi, se na Fiji Museum e Suva. E cakacaka tiko o koya ena tabana ni vakekeli se na vakadidike, na Senior Field Research Officer. E? Vakavinavinaka sara tiko kina vua na gone marama oqo ena nona solia tu oqo na nona gauna ena siga vinaka nikua me mai talanoa vei keda ena ivatavata oqo. Nanuma tiko na vei kemuni na vakarorogo tiko mai, oqo na ivatavata ni vuli, vatavata ni noda veiwasei, vatavata ni noda veitalanoa sara ga ena noda vosa. Me vaka ni da gade tiko ena yasana o Rewa, keitou na sureta tiko kina e vica tale na noda vulagi, so sa ra liu oti mai, e so tale sa tiko oqo na ituvatuva ena vo ni macawa sa tiko e matada. Ia ena siga nikua meda vakabula sara vei na gone marama oqo, Mereoni Camailakeba Lusio. Bula vinaka marama kai. Vinaka ni bula vinaka, bula vinaka marama kai. Isa, kemuni rairai drokadroka vinaka na siga vinaka nikua. Na turaga kei na marama. Kemuni tale ga. Isa, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kai na nomu solia na nomu gauna, me daru mai veitalanoa kina na yakavi ni siga nikua. Me vaka e vakaraitaki sara toka ga qori na itaba ena vanua ni dabe toka kina qori na dua na saqa, o ni na mai talanoataka toka vei keda na siga nikua. Se bera ga ni daru veitalanoa me baleta na ulutaga ni tulituli kei na ulutaga ni lapita, na tikitiki ni kuro sa da kila, ni da dau kelikeli yani ena veikoro makawa e Viti, dau kune kina na kuro oqo na lapita. Ia ni se bera ni daru lai talanoa mada kina ya, kerea mada ga mo ni vakamacalataki kemuni mada vei keimami ena siga nikua. Au kila ni so vei keimami oqo a calata na nomuni a mai vosa mada e liu ena vula o Maji, ena kena marautaki tiko na nodra cakacaka na marama. Ia, talanoa mada vei keda kai, vakamacalataka mada na nomu susu cake mai kei na nomuni sema kei na vanua vakaturaga o Rewa. Vinaka ni bula na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai ni vakarorogo tiko mai na yakavi bogi edai. Vakavinavinaka ni rawa ni bau sureti tale tu meu vakaitavi ena vuku ni ulutaga e vakaraitaka tiko marama kai vei keda na yakavi edai. Vinaka, au vakabauta au sa vakaitavi oti mada me vaka e tukuni tiko marama kai. Vei kemuni beka ga na calata, na yacaqu ga o Mereoni Camailakeba Lusio. Au na marama ni koro Nabua, na ni mataqali Tukani, na yavusa Namu, na koro Nabua, na tikina vakaturaga Lomanikoro, na yasana vakaturaga o Rewa, kau vasu ina mataqali o Wailailai, na yavusa o Taci, na koro vakaturaga o Taci, na tikina o Noco, yasana vata tale ga vakaturaga o Rewa. Kau vakawati na koro o Naivakacau, na loma ni tokatoka Vunivivi, na loma ni mataqali o Nalakocovi. Au qase vei keitou na le tolu vakaveitacini, keitou yalewa taucoko. Koya e taravi au na yacana o Laisani Bani, vakawati Moala i Vadra, dua tiko na luvedrau, na yacana o Leba. Koya e gone sara na yacana o Sainiana Drua, e vakawati o koya i Taveuni. Dua tale tiko ga na nona cauravou lailai. Noqu qase na yacana o Lemeki Cama. Noqu na marama na tinaqu, na yacana o Akanisi Lagitoto. Keitou le tolu ga au vakadewataka tiko kina. Io, au vakabauta ya vakalekaleka sara na ka me na baleta na vanua au sema kina ina noqu koro, vaka kina noqu koro ni vasu, ina vanua tale ga au vakawati kina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Kai, na nomu vakamacalataka mai na nomu isema, vakavinavinaka vakalevu vei rau na nomu itubutubu, na vuku ni nodrau veisusu, vaka tale ga kina na nodrau veiqaravi, na nomu tubu cake mai, me yacova na nomu sa mai cakacaka tu ena gauna oqo, e. Me vaka daru a veitalanoataka tiko mai na dua na ulutaga e semati kedaru vata ruarua tiko na Vakekeli kei na Vakadidike, vakauasivi na kena kunei tale ga mai na tikitiki ni kuro. Ia me vaka ni da kila tiko na yasana o Rewa, e kilai tani o ira na marama, vakauasivi o ratou na marama ni Nasilai, ena tulituli. Au nanuma ga meu tarogi kemuni ga Kai, na nomu tubu cake mai, kei na vanua ni susu mai kina, kei na nomuni cakacaka, o ni a sa rogoca mada na gauna cava, se o ni a sa sarava tale beka ga na tulituli. Na cava mada na ibalebale ni tulituli vei kemuni Kai, ni o ni dua na marama ni Rewa? Vinaka marama Kai, ena vuku ni veitalanoa ni tulituli, me vaka au sa vakadeitaka oti tiko vei kemuni na nodaru veitalanoa tiko na siga levu edai. O yau me vaka niu susu mai na noqu koro ni vasu i Taci, na gauna au ka lailai mai kina, me yacova niu sa lai vuli na primary school. Au warai sara ni dua na veitalanoa ni tulituli, se me dua na ka me vakaraitaki vei au ni na tulituli e tiko tale ga ena loma ni yasana o Rewa. Vei au na noqu tubu cake mai, au vakabauta ni na tulituli, au qai mai kila sara ga na gauna e se da vuli kina na primary school, eda dau lai sarasara ena museum. I kea au qai lai sarava kina na tulituli. Mai na gauna au ka lailai kina, au kila na, au vakabauta tale ga na matanivanua ga au qai raica kina na tulituli, na kena dau qaravi tiko va na varada ni valeniyau maroroi, e. Dua na marama ni, au vakabauta ni marama ni Drekena, ka na yacana o Amelia Lesumai. Ka dau cakacaka voli tale tu ga ina valeniyau maroroi na marama oqo, ena nona dau dabe tiko na varada me dau tulituli. Au vakabauta na marama oqo e marama ni Drekena ka vasu i Naqarani, na loma ni tikina o Noco. E dau wasea tiko vakalevu o koya vei keimami vale ni cakacaka ni na nona kila mai na tulituli e vulica mai o koya va na marama na nona nei, e? E vulica mai kina o koya na tulituli, na nona nei na marama ni Nasilai. Au vakabauta vei iratou na wekaqu mai Nasilai ni e tiko vei iratou na kila oqo ni cakacaka oqo na tulituli. Na marama oqo, keimami dau kacivi koya tu ga o Bua Amelia mai na valeniyau maroroi, e. Tiko tale ga dua na luvena ka sa cakacaka tale tiko ga oqo ena valeniyau maroroi o Sai. Dau kilai levu tale ga na Katarina na yacana. Sa kila tale tiko ga na marama oqo na cakacaka oqo na tulituli. Au vakabauta ni lailai sara na, e lailai na marama se na era na gone era kila na cava oqo, na cakacaka oqo na tulituli. E kilai tani tale ga kina na loma ni yasana o Rewa. Vei au, au vakabauta na, au qai mai kila o yau ni na tulituli e caka tale ga ina loma ni yasana o Rewa, na noqu qai mai kila na marama oqo o Bua Amelia, e, au vakabauta ni lelevu era cakacaka na veitabana ni culture sector era kila na marama oqo. O so ra dau kacivi koya o Qei Amelia, o keitou ena vale maroroi keitou sa dau matau tu ga na kacivi koya tu na Bua Amelia. E sa dau talei dina ni da dau sarava na nona cakacaka ni liga na marama oqo, e. E ni dau cakava o koya, e tiko na itaube e cakava, e so na yaya ni ukuuku ni loma ni vale, dau cakava tale ga na dare ni yaqona, au vakabauta ni kemuni na raica tiko mai na itaba e tiko noqu i dakuqu. Qo e so na mataqali cakacaka ni liga e dau kena dau kina na marama qo na nona dau maqosa ni cakava o koya na tulituli, na kena vakayagataki na qele, na qele me na qai biu tiko na wai, dau tiko tale ga, e dau vanataka tale tiko ga o koya so na vatu se kau, me dau cakava o koya me na dau cakava kina e dua na saqa wai se dua na saqa moli. Ka dau, e talei na nona cakacaka ni liga na marama qo baleta ni dua na vosa au vanataka na nodaru veitalanoa i liu, e unique, e duatani dua na cakacaka ni liga qo. Au vakabauta ni qo e dua na ka e rawa ni sagai me vakatorocaketaki tiko vei keimami na itabagone na gauna qo, vei ira na se bera mai me rawa ni maroroi tu. Qo e dua na ka e kilai tani kina na vanua o Rewa ena loma ni koro Nasilai, e. Au vakabauta ni so tale era tiko, era cakava tiko na tulituli. Au warai mada niu taura rawa tiko e dua na marama qo, o Bua Amelia, au sa dau sarava vakalevu na nona cakacaka ni liga. Ka e dau talei, au vakabauta e vuqa era dau gole ga yani na vale maroroi me ra dau lai volia na nona cakacaka ni liga, e. Au vakabauta marama kai, na vanua au qai lai raica mai kina na cava na tulituli, e. Ni da sarava na tulituli, dina ni vakaraitaka tiko ni cakacaka tiko na tabana ni vakadidike, ka laurai mai va na vanua eso e dau dikevi na kuro vakaviti makawa. Eda qai dau saga me da qai dau raica e buli mada mai vakacava na kuro makawa qo. Qo e so na kila e a sa tu taumada i Viti, eda qai raica ni na gauna era veitosoyaki kina na noda qase i liu, era qai kauta vata kei ira na nodra kila, kauta vata kei ira na taledi e sa soli ga vei ira. Era vakabauta qo e dua na taledi e qai soli vei iratou mai Nasilai. Au vakabauta ni tiko tale ga e so na veikorokoro na nodatou veibaravi Nadroga, mai Nakabuta. Au vakabauta ya kai e so na vanua au raica mai kina na cakacaka ni tulituli koya o ni vataroga tiko na yakavi edai. Vinaka marama kai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au taleitaka na nomu wasea mai ya, ni o qai laki vuli, ka o qai lai sarava na tulituli e nomu gade na vale ni au maroroi, e. Au raica na ka o wasea mai qori, e sega sara ga ni duidui kei na ka eratou tukuna vei au ira noqu gone vuli. Qo sa noqu gone vuli qo kai era gone ga ni Viti. Sa ra tu mai Australia, so ra tu mai Igiladi, so ra tu mai Amerika. Era sa qai kila tu ni caka tiko mai Viti na tulituli. Ko gona kina au, e matalia kina vei au na kena bibi ni ira vei kemudou mada ga na gone ni Rewa, dodonu mo dou kila tiko ni caka tiko i Rewa na tulituli. Se cava nomu nanuma? Ka dina taucoko qori marama kai. Dua na ka dau wasea na marama qo o Bua Amelia, ni so na gauna keitou dau vakatarogi koya so na taro me baleta na neitou dau saga tiko ga me keitou dau kila na nona cakacaka na marama qo, e. E dina ni so beka dau raici koya ni dabe tu, e tulituli tu, e rairai beci tu beka. Ia na ka e dau biuta mai o koya, e dau talei ni da sarava na kena irairai, e. Da qai raica ni qo so na mataqali cakacaka ni liga eda sa guilecava tiko yani, e. Au vei keimami mada na gone ni yasana vakaturaga o Rewa, au warai ni taura rawa kevaka e so na dua na wase levu ni gone, e taura mai kevaka vakapasedetaki mada na wiliwili ni tabagone tiko na loma ni yasana o Rewa, e vica beka na pasede ena rawa ni kila tiko ni tiko ena loma ni yasana o Rewa na kila qo se na kila ni tulituli, e. E dau vei ira na dau tulituli. De rairai keimami kila tiko beka ga na gone ni tikina o loma ni koro, vavei beka o ratou na vo ni tikina eratou kila tiko se warai. Au vakabauta na na itakitaki ni nomuni dela ni teveli ni veiqaravi. Qo e dua na sala e rawa ni veivakararamataki tale kina vei keimami na gone ni yasana o Rewa. Ni dua na cakacaka ni liga e kilai tani tale ga ena loma ni yasana o Rewa. Oqo na tulituli, warai ni talibe wale ga se cakairi beka, e dua tale ga na cakacaka ni liga e kilai tani tale ga ena loma ni yasana o Rewa, oqo na tulituli, e. Vinaka marama kai. Vinaka, au marautaka nomu tukuna mai ya na nomu isema vei Bua Amelia, e. Au tale ga au vakasamataka kai noqu cakacaka tiko na valeniyau maroroi, dau tiko kina o Buati. O Tarai Viniwati, e, o Buati marama ni Nasilai. Sa vakacegu na gauna oqo, e. Au tale ga na ka dau cakava sara ga na ka dau cakava kemudou, dau lai vadabe, vakatataro, qai dau talanoa mai o koya, au qai dau vakasamataka kai na ka o tukuna e dina sara ga, e. So na gauna eda dau vakairairai beci tu beka na nodra cakacaka. Ni ra dabe tu ga, ra cakava tu na ligadra na soso, era cakacaka tu vaka e, isa qo beka duidui vata kei dua e cakacaka ena valenivolavola beka, da rawa ni kaya, e. Ia, dua na ka qai talanoataka vei au o Buati kai. Qai talanoataka vei au o Buati. Dau kaya o koya vei au, noqu lewa, Tarisi, meu kaya vakadodonu vei iko. O yau qo au warai ni vuli. Qo talanoa tiko o koya vei au. Au warai ni vuli. Na noqu warai ni vuli, na noqu, na tulituli ga e kauti au wavoki na veiyasai vuravura. E? Dua na ka ya e talei vei au, e? E matataki Viti na Festival of Pacific Arts. E matataki Viti tu na veiyasai vuravura. Na cava mada na nomu vosa beka ni vakadre, se dua na nomu vosa ni tatau vei ira beka na gone yalewa ni Rewa era vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, ena bibi ni kena kilai tiko na tulituli vei kemuni na marama ni Rewa? Vinaka marama kai, au vakabauta na ka beka ga au rawa ni veivakauqeti kina vei keda na gone yalewa, na marama ni Rewa, ni nodatou yasana vakaturaga o Rewa, na nodatou saga, au vakabauta na gauna keda qai vakacuruma tiko qo, e gauna rawarawa ka gauna vinaka sara ga me keda vulica mai kina eso na mataqali cakacaka ni liga e kilai tani kina na nodatou yasana vakaturaga o Rewa. Taura mada kevaka era sa na yali yani na itaba ko era kila tiko na cakacaka qo ni tulituli. E vica beka vei keda eda sa taura rawa tiko na icakacaka ni liga. Au vakabauta na lailai sara na wiliwili ni gone yalewa se wiliwili ni marama eda malele ena vuku ni kena qaravi na so na noda vulica, e? So na mataqali cakacaka ni liga oqo. Io mada ga na veitalanoa ni kerea mai me daru na veitalanoa kina. Sa dua na ka na kena bolei au tiko mada ga vakai au, na noqu na saga mo na dua na gauna au na qai saga mo na vulica na cakacaka ni liga oqo se na tulituli, e. Au vakabauta ni qo dua na gauna bolebole sara ga vei keda na gone yalewa, na marama ni nodatou yasana vakaturaga o Rewa, ena nodatou saga. Au vakabauta ni dina ni qo ni gauna dredre tiko vei keda na noda veitosoyaki, na noda lai saga meda vulica. Au vakabauta vei keda na tiko vata kei ira na noda bu, se ira na noda na, na gauna sara ga qo ni da tiko e vale, kevaka e dau tulituli beka o nau, e dau tulituli beka o bu mai na koro, au vakabauta qo dua na gauna vinaka sara ga me datou saga yani, me tou sisiotaka yani na nodatou vulica na cakacaka ni liga qo na tulituli, baleta ni vaka vakaraitaka tiko marama kai, qo e dua na vuravura ni lavo. Ena warai ni wale ga ni ko na cakava tiko ga mo na tiko ga e vale. O cei kila de na so na mataqali soqo lelevu vaka na Festival of Arts, e? Se so na craft show. Iko na sureti mai kina mo na lai vakaraitaka kina na nomu cakacaka ni liga. Baleta o kila qo dua na taledi e soli ga mai, e solia sara ga mai na Kalou vei kedatou na loma ni yasana o Rewa me qo e dua na cakacaka ni liga mo dou kilai tani ga kina na yasana vakaturaga o Rewa. Au vakabauta e dua na vosa ni bolebole, au nanuma mo na bolei keda kina na itabagone, bolei keda kina na marama, eda bula donuya na gauna oqo, Eda, qo e rawa ni dua na ka eda saga yani meda vulica, dua na ka vou, e, meda vulica. De ka dua na cakacaka ni liga qo, na tulituli qo, e rawa ni dua na ka me kedatou na saga na loma ni yasana vakaturaga o Rewa, medatou na vulica, medatou na kila, tou gone tou sa kila kina, tou qai wasea yani na kila qo vei ira na gone, me rawa ni ra kila tale ga o ira, e, baleta ni au kila ni levu vei keda sa dau, levu na gone sa na dau raica tiko e so na post, so na itubutubu sa ra dau wasea tiko ni keda na itaba na gauna qo sa lailai na noda dau via cakava e so na ka meda vuli tara, e. Sa levu cake tiko ga noda taba talivoni beka, levu noda sara yalo, lailai tiko na gauna eda vakayagataka ena noda vulica e so na ka mai vei ira noda itubutubu, e, vei ira noda bu, noda tutu, vei ira noda na, se noda nau, vei ira noda game i vale, e. Au vakabauta qo dua na gauna vinaka e rawa ni da vakayagataka meda vulica kina e so na mataqali cakacaka ni liga ka soli, e soli mai na kena veivakalougatataki vei keda meda dau vakayagataka. Vinaka marama Kai. Sa dina sara ga. Vakavinavinaka sara ga vakalevu. Au taleitaka na vosa beka vakarewa o a cavuta mai ya na unique. E? Qo dua na ka e kilai tani kina, e, na dua na vanua na so na veitaledi vaka oqo, e. Dua tale ga na ka au raica na tulituli, e semata na veiwekani, e, raica qo tulituli o Rewa, tulituli tiko qo Nadroga, o ratou vaka sa cavuta mai ya, e, o ratou mai Lawai, o ratou mai Nakabuta. Kadavu tale ga dau caka tu kina tulituli mai na yasana o Ra, vaka tale ga kina vei ratou mai Vanua Levu. Na cava mada na nomu rai ena vuku ni kena semati na veiwekani na vuku ni tulituli? Vinaka marama Kai. Vaka ga daru veitalanoataka tiko yani ni sa rogoca tale tiko na lewe i Viti ena vuku ni veivanua eso sa cavuta tiko mai o marama Kai era kena dau va na tulituli. Au vakabauta ni ko na veitalanoa daru a cakava ma taumada e liu, na nodra veisemati tiko na veivanua, e. So era kauta na nodra kila, na gauna era lai yaco kina i dua na vanua era lai vakayagataka kina na nodra kila oqo. Ia, na gauna e kau tiko kina na, kila na vosa beka vakaperitania era ni vakayagataki ke na migration of people, e? Na noda veitosoyaki tiko era na noda qase na gauna e liu, era kauta vata tiko kei ira na nodra cakacaka ni liga. Oqo e dua na vanua e semati kina na veiwekani ni dua beka na vanua era vu kece mai kina o ira na dautulituli oqo. Koya eratou tiko mai na nodatou yasana vakaturaga mai Nadroga, na baravi mai Nadroga, tiko keitou mai na loma ni yasana vakaturaga o Rewa, ratou mai Nakabuta, sema tale tiko ga vei iratou na wekadatou mai Vanua Levu. Qo e dua na veiwekani ni kilai se e vu vata beka mai e dua na vanua na nodra cakacaka ni liga oqo, ka ra, era veiwekani o ira va na nodra cakacaka ni liga, e? Ko na cakacaka ni liga oqo na tulituli. Au vakabauta ni ena tiko na kedra isema o ira na, o ira oqo de rairai era vu vata beka mai se e dua beka na vanua era gole vata taucoko beka mai kina, ra sa qai mai veitosoyaki tiko ena nodra vakasaqara vanua beka. Se ra de rairai eratou vaqara beka na vanua e tiko kina na ivurevure ni qele, koya me vakayagataki na tulituli, e? Au vakabauta ni oqo beka e dua na ka e rawa ni semati ira, se semata na veivanua eso daru sa cavuta oti tiko mai cake, marama Kai. Sa dina taucoko sara, vinaka. Vinaka vakalevu sara, dua na ka bibi sara ga oqo, e, me vaka meda kakua ni da beca, e? Se da saga me sa da guilecava na veitaledi vaqo, me vaka au sa vakamacalataka mai ya, e, na taledi oqo solisoli vakalou, ka soli tu mai na loma ni dua na yavusa se dua na vanua me nodra, me ka mera kilai tani kina, e. Ia, me vaka ni ko cakacaka ena vale ni yau maroroi, kau cakacaka tale ga kina o yau na dua na gauna sa oti. Na saqa ko toka qori dakumu. Rawa ni vakamacalataka mada mai vei keimami. O a kune vakacava, e kune mai vei na itaba e tu qori dakumu, Kai? Vinaka marama Kai. Na taba tiko mai dakuqu vaka ni sarava tiko mai. Qo au a saga tiko ga meu veisautaka mada ga na noqu background, e. Kau a nanuma tiko me vaka ni daru veitalanoataka tiko na ka me baleta na tulituli. Maniu nanuma meu vakasaqara e dua na itaba ni kuro vakaviti. Me rawa ni vakaibalebale ka me semati tiko ga kina na inaki ni veitalanoa edatou cakava tiko edai, e. Na itaba tiko mai dakuqu qo na, e vakatokai tiko koya na saqa dina. E dua ga na gusuna lailai cake, e. Qo na itaba qo e qai tarara mai va nodratou ivatavata ni website o ratou na Te Papa Museum mai Niusiladi. Ka qo e dua na institution se dua na organization keitou dau cakacaka vata vakalevu vata kei na valeniyau maroroi e Viti, ena kena dau sagai me maroroi vakamatau, vakavinaka na noda iyau na iTaukei ena loma ni valeniyau maroroi, e. Au vakabauta ya marama Kai na vanua beka au rawa ni sauma kina na nomuni vakatataro me baleta na background ni noqu itaba na bogi edai, e. Vinaka marama Kai. Vinaka, vinaka. Kila ni vuqa sara na veitalanoa au sa cakava tiko mai na loma ni vica na vula sa oti qo, au dau wasea tiko so na itaba makawa, so tale ga na itaba ni veiyau makawa ko ra laki vakumuni mai Viti, e. Au qai raica gona kina na binibini kuro vakaviti, e dua na lala levu a kumuni sara ga mai Rewa na 1948. Sa ra lelevu qo ko sa ra tu tale ga qo mai Te Papa, so tale ga ra sa tu qo ena dua na university mai California. Le vica na gone ni Rewa ra veitaratara tiko mai, ni ra vinakata me ra laki raica. Ko gona kina da qai raica na ka au sa vakamacalataka tiko mai Kai. Ni dina ni so na cakacaka vaka na tulituli vaka oqo, e vaka e ka beci, ia raica. Sa matataki Viti, sa matataki Rewa tu ena veiyasai vuravura. E sara ga dua na ka e vei ira na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, ena neirau veitalanoa tiko kei marama Kai Mereoni, da raica kina na bibi ni kena vakatavulici o ira na luveda, se me ra kila tiko na italanoa, qo na ka dau kilai tani. Kemudou dau talia na ibe qo, kemudou dau tulia na kuro qo, na veitukutuku vaqo, e bibi na kena wasei vei keda, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Kai Mereoni, vakauasivi na nodra veikila tiko era sarasara tiko mai qo, e kau mada mai vei na saqa tiko e dakumuni. Sa sauma ya na taro, vei kemuni na taro tiko mai, e tukuni sara tiko qo mai Wellington mai New Zealand. Raica? Vei ira beka na gone ni Rewa ra tiko qo mai Wellington, rawa sara ga ni ra gade ena Museum of New Zealand, Te Papa Tongarewa. Me ra laki sarava, me ra raica sara ga i matadra na kuro se na saqa era tulia o ira na marama ni yasana o Rewa. E, sa totoka dina. Baleta ni lako tiko na noda veitalanoa qo me baleta na tulituli, me baleta na nodra itavi na marama. Ia daru sa na gole sara qo ena vuku ni nomu vakadidike kei na nomu dau vakekeli Kai Mereoni, ena nomu dau lai cakacaka ena koro makawa oqo Bourewa. Talanoa mada vei keda. A tekivu mada vakacava na nomu dau lai kelikeli i Bourewa? Vinaka marama Kai, o kila na vuku ni veiqaravi ka a qaravi mai i na yasana vakaturaga Nadroga, Bourewa na yaca ni koro makawa oqo, ka wili tiko na nodratou ikovukovu beka se nodratou tiki ni qele na gone turaga na Tui Nahoni ena loma ni koro Vuhama se o Vusama, na tikina o Malomalo, na yasana vakaturaga Nadroga. Au vakabauta ni ra na vakarorogo tiko beka mai na ratou na wekaqu mai na koro Vusama se o Vuhama, ena loma ni tikina o Malomalo, na yasana vakaturaga Nadroga. O vinaka, au nanuma meu na tukuna toka mada ga yani ya kai. Na vuku ni vakadidike, au vakabauta ena 2003, e so na ilawalawa dau ni vakadidike mai na University ni Ceva. Au vakabauta vei kemuni na sarasara tiko mai, dua na turaga ya, a interview taki tiko, vakabauta na vula sa oti ke donu, ena nodratou gauna na wekaqu na turaga marama naita mai Lomaiviti. A interview taki tiko dua na turaga o Professor Patrick Nunn. Qo na turaga qo ya liutaka tiko na matatimi ni vakadidike qo. Ka ratou a nanuma me ratou caka dua na vosa beka vaperitania e dau tukuni na surface collection. Ni dau qaravi e dua na vakadidike, ni sagai me caka e dua na vanua me caka kina na kelikeli. E dau qaravi rawa e dua na process, e dua na step qo na surface collection. Qo me dau laurai kevaka e so na tikitiki ni kuro se so na cakacaka beka ni liga vaka na matau vatu se so beka na qa ni vivili e duatani tu na kedra irairai, era dau, me vaka kevaka era tiko mai vanua, na gauna beka ni waluvu era dau kuitaki sobu mai na noda veibaravi, e? E biu tiko mai, ka ratou gole so na ilawalawa ni vakadidike qo, Professor Patrick Nunn, vata kei Roslyn Nunn, so tale na gone vuli, vaka kina na dua na turaga, e dau tukuni tiko vakalevu na gauna e dau veitalanoataki na vakadidike, o vakabauta kemuni dau wasea tale tiko ga vakalevu, o ni a cakacaka vata tale ga kei koya ena dua na gauna o Sepeti Matararaba, e? Na turaga ni Matuku. Eratou a nanuma me ratou qarava qo na cakacaka qo me dua na surface collection ena baravi mai Bourewa. Ena nodratou vakacakava tiko na surface collection ena dela ni baravi qo, ka ratou mani kunea kina e so na tikitiki ni kuro ka e matalia vei iratou na kena irairai se na vosa vakaviti na kena kanukanu, e, se na design. E ratou raica va na veitiki ni kuro e ratou raica ena baravi. Mani ratou nanuma me ratou toso vakalailai i vanua. Ena gauna ratou toso yani kina i vanua, a ratou qai raica kina e dua na ka na binibini tikitiki ni kuro lelevu. E ratou qai raica va na dela ni vanua qo e Bourewa. Na tikitiki ni kuro e sa rairai vinaka na kena kanukanu, se na kena design, matai lalai vinaka. Koya na kena kemuni raica tiko mai dakuqu, koya e sa matai lelevu tale, e. Koya na kena e dau vakatokai tiko qo ni o koya e Lapita, na kena kanukanu se design e matai lalai. Ia na veitikitiki ni kuro ko ratou qai raica na matailawalawa ni dau ni vakadidike qo, ka kena iliuliu tiko o Professor Patrick Nunn, e. A ratou mani nanuma me ratou sa lai vakasaqara se o cei na itaukei ni qele, ka ratou mani kau gona ki na koro Vusama, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nahoni, e. Vakabauta ni ra na vakarorogo tiko beka mai qo o Ratu Sakiusa Nagata, qo nodra vanua na gone turaga na Tui Nahoni. Ka ratou mani laki kerea ke rawa ni qaravi kina e dua na vakadidike, koya e dau qarava tiko na vale ni maroroi, e dau vakatokai na yaca vavalagi na archaeological excavation. Ratou mani qarava kina na cakacaka qo, vakabauta kevaka au donu, mai na 2003 ki na 2009, a qaravi tiko mai kina na vakadidike qo, ena vanua qo mai Bourewa. Qo e wara ni kanaki ni caka tu me dua na yabaki taucoko. E qai dau caka tiko na vakadidike qo ena gauna ga e dau sereki kina na vuli mai na University ni Ceva, e, se na gauna ni summer break. Na matai ni semester, oti a dau vica na macawa na gauna ni sereki loma ya me bera ni tekivu na second semester, e dau qai qaravi tiko kina na vakadidike qo. Ka dau Vica tiko na gonevuli era qai dau vakaitavi tiko na nona vakadidike na turaga oqo, Professor Patrick Nunn, e. Au vakabauta kaya ni kemuni se na taura rawa tiko, au a mani curu tu vakacava, curu rawa tu vakacava na nona vakadidike na marama, na turaga oqo, Professor Patrick Nunn, e. Au qai curu tiko na gauna ni vakadidike ni Professor Patrick Nunn ena 2006, ena vula o Diseba. Kevaka au se vakasamataka donu tiko na yabaki, e, 2006 se 2007. Qo ni keimami sa dau lai cakava na kelikeli, ni sa dau caka na kelikeli, keimami dau, qo vaka me keda kelia tiko dua na qara me rectangle, e, se square. Na kena dau caka na kena setup ni kelikeli. E vaka ga ni ra dau caka vale na matai ni taravale, ni ra dau cakava na profile ni vale. E va toka vaya na kena sagai me dabe donu vakacava na vanua ni kelikeli. Sa keimami qai dau wase va group, keimami sa qai dau kelikeli me qai dau laurai mai na cava soti e tu ena ruku ni qele qo. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na vanua oqo Baurewa, o koya na vanua e, na baravi koya e veitalanoataki tiko qo, na vanua, o koya e a iteitei tu i liu ni a dua na veilogadovu tu i liu, e. Qai na gauna keitou dau kelikeli kina, e via 20 na sentimita mai na dela ni qele, lako sobu, o koya vaka sa vakatokai o koya me disturb layer, e. So keitou qai dau saga o keitou na mai na, ni sivita na 20 na sentimita lako sobu, keitou sa qai dau saga me maroroi vakavinaka na veika keitou dau kelia mai kea. Mai kea marama kai, e veivakurabuitaki na veika e kunei mai va na site qo mai Baurewa, e. O koya e dua na vosa e vakayagataka o Professor Patrick Nunn, ni na vanua oqo o koya na gold mine of Pacific prehistory. E? E dua na vanua e sa sautu dina kina na veika makawa ni noda vanua na tulituli, lokuni kina na vei, na cava qo na yacana, na beads, na ka ni yaya ni sasauni, na itaube. Meda qai vakasamataka na nodra cakacaka ni liga na noda qase. Koya keda qai mai dau vakaraica tiko au na itaube ra qai dau caka tiko na gauna oqo, e, mai vua na qa ni vivili. Da qai vakasamataka oqo e dua na ka e se caka makawa tu mai. Ia oqo, kevaka da vakatautauvatataka na gauna i liu vata kei na gauna oqo, au vakabauta kevaka e so beka na dau ni vakadidike era, sa ra taura rawa beka e caka vakacava na veiyaya ni sasauni qo, vaka na necklace, e, na itaube, so na sau. Da vakasamataka era cakava vakacava me rawa ni curu rawa kina na wa, keda vakayagataka tiko so na veimataqali wa ni siwa, na wa cava tale beka, e. Au vakabauta ira beka na gone era vakayagataka beka na magimagi me rawa ni ra cakava rawa kina e dua na itaube me vaka na veiqa ni vivili. Koya na kila ni, ko va nodaru veitalanoataka tiko liu ya, na kila ni tulituli, e. De rairai so beka na kawa ni dautulituli era tu ina vanua oqo. Ra mani veitoseyaki. O ira na dau cakava mai qo na ka ni taube, na stone edges, na matauvatu. Qo so na mataqali iyau koya a kune ena gauna ni Vakekeli a qaravi mai na nodatou baravi qori mai Nadroga, e. E talei ni da sarava na veimataqali cakacaka ni liga ko era laurai mai. Na matauvatu, e dua na, E vica na siga sa oti qo keirau a veitalanoa tiko vaveiwatini, au mani vakaraitaka tiko vei koya e dua na vatu e vakatokai o koya na obsidian, e? Au vakabauta ni qo na vatu e kau mai vua na, cava na yacana, na volcanic rock, e? E dua ga na tikina e laurai ena baravi qo mai Nadroga. Ka qo e vica na ka e talei ka kilai tani tu kina na baravi qo mai Bourewa, e? Ka a tukuna na turaga qo Professor Patrick Nunn na gauna e interview-taki kina o koya e dua na gauna, au vakabauta na 2007 beka se 2008, e nona vakatarogi tiko o koya me baleta na baravi mai qo mai Bourewa, qai tukuna o koya, "We found this site by chance." E se by luck. Qai tukuna o koya ni e vaka e dau guguilecavi dredre tiko vei koya na baravi qo, baleta na levu ni ka e kune mai na loma ni baravi qo, ka levu sara na tiki ni kuro, na yaya ni sasauni era kune mai kea, era sa maroroi tiko qo ena vale ni maroroi ena noda Viti ka tiko voli qo e Suva. Au vakabauta ya marama kai na kena qaravi na vakadidike se e a kunei vakacava na baravi qo mai Bourewa. Ena nodratou a vakadidike voli sara tiko ga ena baravi qo mai Bourewa, ena nona mata ilawalawa ni dau ni vakadidike mai na University ni Ceva na gauna ya, ka liutaka tiko o Professor Patrick Nunn, e. Au vakabauta ya marama kai na veika me baleta na vakadidike ka qaravi mai na baravi mai Nadroga. Sa. Ia na nomu a gole i Bourewa ya kai, ya se matai ni gauna mo qai lai kilikili kina se sa, o ni a sa lako tiko ena dua tale na vanua ena vuku ni nomuni tabana ni vakadidike? Vinaka marama kai, na vuku ni noqu vakadidike, na noqu, ya na isevu ni vanua e tekivu kina na noqu cakacaka vakadau ni vakadidike. Au vakabauta e dau vei au, dau guguilecavi dredre tale tu ga vei au na baravi qo mai Bourewa, ena vuku ni na vanua ka tekivutaki kina na kila ka kei na veiqaravi au sa mai tu kina na gauna qo. Mai Bourewa, au veiqaravi tale ga vakalailai mai na Sigatoka Sand Dunes, na qaravi ni kelikeli. Qaravi tale ga mai na loma ni yasana o Ba, mai Tavua, vaka kina mai Vanua Levu, mai Bua. Okay, au vakabauta e vica na vanua au veiqaravi kina ena vuku ni cakacaka qo ni kelikeli, e. E warai ni wili kina na veitabana tale ni vakadidike, ka okati tale tiko ga na kena cakacaka ena loma ni neitou veiqaravi na vale ni maroroi. Sa dina. Ena nomu gole ya, i nomudou lai cakacaka i Bourewa, ra bau tiko tale ga eso na gone ni Nadroga era lewe tiko ni nomudou lewe ni timi ni cakacaka? Vinaka kai, ia, au vakabauta ia dua na gone lewe ni, e muri, au vakabauta ni na kila tale beka ga o Shaiza Janif, koya gone vuli mai Aria, au vakabauta Nadroga Aria, koya keirau a gone vuli, keirau a dau veitomani tiko ena vuku ni cakacaka e veiqaravi, ka qaravi toka na nodatou matasawa mai Bourewa. Ena vuku ni vakadidike dau qaravi tiko baleta ni keimami vakaiveli tiko mai na koro mai Vusama. Dau levu na gauna era dau muri keimami tu na, ira na gone vuli, e. Levu na gauna e dau donumaka tiko na gauna ni sereki ni vuli. Na gauna ni sereki ni vuli qo ni ra dau vakasaqa vakasigalevu na marama. So na gauna keimami sa dau kauta vata kei keimami na keimami vakasigalevu na vanua ni cakacaka. So na gauna qai dau muritaki yani na keimami vakasigalevu. Ni dau muritaki yani na keimami vakasigalevu marama kai dau, so gauna dau talevi keimami na dau lai cakacaka tiko na baravi qo ni ra dau gole yani na tabagone, era na cauravou na gone yalewa. So na gauna era dau gole yani na marama me ra dau lai raica tu na cakacaka keimami cakava tiko, e. Dou so na gauna tale ga dou, au vakabauta ni vakavica na gauna neimami kelikeli tiko ya, dou cakava tiko Professor Patrick na open day. Na site open day. Na open day qo ra qai dau sureti mai kina na gonevuli ena loma ni yasana o Nadroga. Me ra dau qai gole mai, sa qai dau caka tiko, vakavulici tale, vakavulici tiko vei keitou na ka me keitou tukuna vei ira, na sa qai so na group me ra cakacaka tiko, me rawa ni ra raica tiko na cakacaka qo o ira na cauravou, na goneyalewa, o ira na gonevuli ni nodatou yasana vakaturaga o Nadroga. Ka dau talei kina ni ra dau gole mai ra mai sarasara. Era warai ni dau mai sarasara wale tu ga se e levu vei ira era dau vakataroga na cava era dau laurai ke, ke rawa ni keitou dau vakaraitaka, e. Au vakabauta na mape vakaraitaka tiko qo marama kai. Qo nona mape sara ga na turaga qo Professor Patrick Nunn. Koya na, vakabauta na yasana koya volai tiko kina na B4, B2, B1, qo na wiliwili ni qara koya era keli. Ni qai raica tiko na vanua koya era tabaki tiko qo, au vakabauta ni de na mani lakolako yaco dua na gauna, e so tale era rawa ni fund-taka mai na kelikeli va na site qo. Se au kila se na makutu tiko na turaga qo Professor Patrick Nunn me na caka tale na kelikeli va na vanua qo. Se au kila se vo tiko na ka me laurai cake mai me va na site qo mai Bourewa. Sa totoka dina. Au mada ga au taleitaka vakalevu kai na veitalanoa qo me baleti Bourewa. Dina ni tou veitalanoataka tiko qo na italanoa me baleta na yasana o Rewa. Da raica tale ga na bibi ni yasa. Da qai raica na kena lai tiko tale ga na vosa na Rewa, na yaca ni koro makawa qo ena yasana o Nadroga. Totoka dina na nona dau mai vakamacalataka tiko Paula Qereti na bibi ni veiwekani e kauta tiko na yaca ni vanua, na yaca ni noda yavusa, na yaca ni noda mataqali, noda tokatoka. Ko gona kina sa ka bibi sara ga me wasei vei ira na gone na bibi ni nodra kila na vanua era cavutu mai kina, e. Qo vakabula tiko mai qo Saive Tata Waqalevu, vaka tale ga kina o Matelita Ragogo. Marama ni Nadroga, o kila na marama qo dau nona cakacaka sara ga na dau gole yani lai kelikeli. Cavuta tiko qo koya na ice block vata kei na sili ena vokete. Ka dina tiko qori marama kai. Rau a vakaitavi ruarua tale ga na marama qori na kelikeli mai Nadroga. Drau bula vinaka na marama, bula Sai, bula vinaka Matelita. O kila, marama kai. O Matelita na, au vakabauta ni kila vinaka sara tiko ga qori o koya e dua na site ya, sa qai guilecavi tiko na yaca ni site ya. Sa mani qai dua na vunikau, sa qai vakatokai tu va na vunikau qo na Matelita tree. Au vakabauta ni kevaka ni na wilika tiko so na ripote mai na baravi qo, e tiko tale ga dua na site ka na Matelita tree. Na site ya au vakabauta ni a vakatokayacataki va na marama qo. Au kila ni vakarorogo tiko mai na yakavi bogi vinaka edai. Isa, sa yawa sara ga na marama qo. Sa vakacacani tu vua e dua na vunikau levu qo, e. Kena ibalebale sa dua dina na vunikau rere vinaka, ena vuavuai vinaka tale ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka. Io, vica na itaba tiko qo. Na rairai ni. Ia. Io. O kila marama kai qo na dua na qara koya keli tiko na baravi qo mai Nadroga, na marama vadromodromo tiko. Koya sa qasenivuli tiko qo mai na University ni Ceva, na marama ni Solomoni, o Doctor Temi Tabe. Vata kei vica tale tiko ga na gone ni Solomoni eratou a veiqaravi tiko na gauna keitou se bera ni keitou qai lai tomana na veiqaravi ni kelikeli. Qo e le vica tale na gone eratou a tekivuna tu na kelikeli vata kei Professor Patrick Nunn. Vakabauta ni a tiko tale ga kina o Elia Nakoro, o Akusita tale ga, vica tale na gonevuli era vakaitavi ena cakacaka mai Bourewa, o Usaia Gonovou, o Rimal, o Shalni. Au vakabauta ni levu na yaca au sa sega niu nanuma rawa tiko, o Temo, vaka kina vei io, vakabauta ya e vica au nanuma rawa, marama kai na gonevuli era bau cau tu vua na kena qaravi na cakacaka qo mai Baurewa. Kila na itaba e wasea tiko marama kai, qo na irairai ni kelikeli e dau caka ni dau tukuni veitalanoataki tiko na archaeological research, qo gona na mataqali kelikeli e dau caka tiko na gauna ni vakekeli, e. Vica na itaba qo e vakaraitaki tiko mai qo, na loma ni baravi mai i Baurewa, na turaga e dabe tiko vua na mata ni taba. Qori sara ga na turaga keirau tukuna tiko, Sepeti Matararaba, ka dua vei ira na neimami qasenivuli levu ni cakacaka ni vakekeli, na turaga qo. Dau taleni da veitalanoa, da talanoataka na turaga qo baleta na nona kila ka ni cakacaka ni kelikeli e sa dau talei dina. Ni qai dau kaya talei kina baleta ni dau wasea o koya vei keda na kila e tiko vua me baleta na kelikeli, e. Koya warai ni lai vulica mai vua na dua na koronivuli levu se me gole i valagi me lai vulica mai na cakacaka qo. E vulica sara ga mai o koya na nona vakamuri ira tiko na daunivadidike era gole mai noda vanua. Dau gole tiko o koya me matataka o koya na vale ni maroroi. Ka dau, ka vulica mai kina na turaga qo na cakacaka qo ni vakekeli, e. Kila lai tara sara kina o koya dua na nona honorary masters mai na University ni Ceva. Dua tale beka ga me nona metali, solia na gone turaga na peresitedi. Qo e na nona kila ka dau wasea voli o koya vei keimami na gonevuli na gauna ya. Kila ni rau tiko tale kina rau na marama rau sarasara tiko mai qo, Matelita, vaka kina vei Sai. Keimami dau taleitaka tu me keimami lewe ni group ni Sepeti Matararaba baleta ni rawa ni dau vavulici keimami na cakacaka, ka rawa tale ga ni keimami bau butakoca toka mai vua e so na kila sa toka rawa vei koya. A dau saga tale ga o koya me dau vunitaka mai vei keimami e so na ka e kila rawa tu, e. A dau saga o koya me keimami vulica yani me keimami rawa ni kila na cakacaka. Dau talei kina ni da dau cakacaka vata kei na turaga qo. Vica tale na turaga era cakacaka tale ga kina, o vakabauta ni na kilai koya Doctor Frank Thomas. Dua na turaga qo koya e matai o koya na kena dau identify taki, e, se na kena dau laurai e so na qa ni vivili. Ka ra dau kila vinaka o koya na yacana vavalagi, so na gauna e tukuna sara mai vei keimami na yacana vaviti, lako vata na kena scientific name. Ra vica tale ga na veitabana mai valagi era gole mai, era gole mai va volunteers, e, era Earthwatch volunteers. Ka ra mai cakacaka tu vata kei keimami ena kena sagai tiko ga me ra laurai cake mai na veitabana ni na veika me ra laurai, qai vata na kena vakau na iyaya i valagi, koya me ra lai caka mai na kena radiocarbon dates, e? Laurai mai kina na yabaki cava e tawani kina na vanua. Au vakabauta na taba sa vakaraitaka tiko mai qo marama kai, tiko kina na vanua era vakamuria mai ira na kawatamata qo ni Lapita, e, nodra gole mai na Bismarck Archipelago, lai yaco sara vakadua i Samoa. Tiko na, ko na taba e laurai tiko i ra, ko na tiki ni vatu ko a vakamacalataka tiko, e, na obsidian, se na volcanic glass. Ia e dua na vatu koya e kune gona i na baravi qo mai Baurewa. Vua na itaba i cake e rau taba tiko kina o Sepeti Matararaba vata kei marama naita o Vili Maina. Kila sa tiko tale ga na University ni Ceva qo marama naita. Veiqaravi tiko kina. Qo keimami lewe vica na gonevuli ena gauna ya, Keimami a bau cau tu ena kena qaravi na vakadidike ena baravi totoka oqo mai Bourewa, marama kai. Sa totoka dina. Levu na ka keimami vulica qo, ra vakavinavinaka tiko mai qo na sarasara, era nodra taleitaka na veika o ni wasea tiko. Vinaka vakalevu Samuela Niudamu, vinaka vakalevu Mesake Mataitoga. Lelevu ra vakavinavinakataka tiko mai na nomu vakamacalataka. Ni vuqa na gauna kai, daru kila vinaka, rau na tokona tale tiko ga mai o Matelita, vaka tale ga kina vei Sai, ni levu na gauna na cakacaka ni vakekeli vaqo e levu ra sega tu ni kila vakamatata, e. Era qai raica ga ni sa laurai mai na tiki ni kuro na lapita, se laurai mai e dua na qa ni vivili, se laurai mai e dua na matauvatu. Ia na kena laki kunei mai e sega ni matata. Qo da qai raica sara ga nikua na veitalanoa kei na marama kai o Meroni, cakacaka tiko ena vale ni yau maroroi e Viti, mai Suva, ka wasea sara tiko ga o koya na nona cakacaka. Na veika qo e cakava, vaka tale ga kina na nona gole yani qo ena imatai ni nona kelikeli ena koro makawa o Bourewa ena yasana o Nadroga. Vei kemuni na qai sema tiko mai ena veitalanoa oqo, e keirau sa veitalanoataka tiko mai na bibi ni kena kilai ka me dau cibitaki na nodra cakacaka na marama. Na nodra dau talitali, na nodra dau kesakesa, ia qo na nodra dau tulituli. Na ka qo e kilai tani kina ena tiki ni gauna oqo o ira na marama ni Nasilai ena yasana o Rewa. Sa keirau veitalanoataka tiko mai ya, sa qai gole mai qo kina nona tabana sara ga ni cakacaka na marama oqo, Meroni. Ka sema tale tiko kina tikitiki ni kuro. Na tiki ni kuro koya e toka e dakuna ya, na saqa, e ka vou. E dua rawa ni ka e ka vou na kena yacana vaka museum, e? Ia na archaeology e vakaraitaka na tikitiki ni kuro na lapita sa tiko sara ga na 3000 na yabaki sa oti. Nona kena ivakaraitaki qo, Meroni. Rawa ni vakamacalataka mada na lapita sa toka qo, kei na liga i pedi sara ga sa tu laurai tu qo. Ni ka dina taucoko qo. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai na noda vanua na veiyasai Viti, kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura tale ga. Qo e dua na kena vakaraitaki ni kanukanu ko au a vakaraitaka tiko mai cake ya, e? Ni raica tiko na kanukanu se na design e tiko kina qori, e duatani. E duatani sara ga o koya na kena irairai. Ka na ka e matalia tiko kina na veitikitiki ni kuro era kune mai Bourewa, ni sa rui matailalai na kanukanu, e, se na dentate. Era laurai tiko va na design ko e vakaraitaka tiko mai qo o Professor Patrick Nunn, va na itaba toka qo i matada. Qo e vica, dua qo e tiko, au vakabauta marama kai, kevaka e levu tale tiko na itaba ni kuro. Ko na mataqali kanukanu gona qo se na design, e tu tale na vei, e ko e lima tale, e lima tiko, au vakabauta ni lima tiko na face, e? Ni veimataqali design era dau tiko va na kuro ni Viti, se na potteries. Raica tale qori e dua na mataqali kuro ko e toka qori, koya a mani vakatokai tiko koya me Dancing Girls of Bourewa, e? Na tikina qo kevaka kemuni na dau lai sarasara i na valenimaroroi, e dau tiko sara ga koya va na yasana e dau vakaraitaki tiko kina na kuro vakaviti se na Lapita potteries, e? Era dau vakaraitaki tiko na nodatou valenimaroroi. Qo e dua vei ira na kuro e dau vakaraitaki tiko. Qo gona koya na mataqali kuro e dau laurai tiko mai ena nodatou baravi qo mai Nadroga. Ni raica mada na kena rere vinaka. Meda qai dau so na gauna keitou dau kelikeli tiko vaqo marama kai. Dau saga sara tiko keitou kevaka e so na tikina vaqo me keitou qai dau raica tale me tovolei me so tale na tiki ni kuro me tautauvata vaqo na kena design. Me rawa ni keitou qai dau saga tu me semasemati vata, e. Dua na ka keitou dau cakava tiko na veisiga ni kelikeli. Vaka me dau marautaki tu kina na cakacaka. Qo me dau laurai o cei e dau raica mai na tiki ni kuro rere vinaka taudua. Se na dau cakava tiko o Professor Patrick Nunn, the best find for the day, e? Me qai dau lai caka tiko na team talk na yakavi. A qai dau laurai tiko mai o cei na group Me dau tara tiko na best find for the day. Keimami sa dau saga sara tiko ni dau sa raica vaqo dua na tiki ni kuro e dau matalia na kena kanukanu. Keimami sa dau saga sara tiko me laurai o cei, me qai dau digia tiko Professor Patrick Nana, o cei na group e tara na best find for the day, e. Rau dau kila tiko na marama o Matelita vata kei Sai na neitou dau saga tiko na o cei e levu tiko na ka e raica se na rairai ni kuro vakaviti e laurai mai, e. Ia marama kai, so na ka e dau vakauqeta vakalevu na neitou dau cakacaka tiko ena valenimaroroi se na gauna ni kelikeli, na kena dau laurai na veimataqali ikanukanu era dau laurai tiko mai va na gauna ni kelikeli, e. E sa dau matalia dina ni da qai vakasamataka tiko na kila e tu vei ira na noda qase na gauna ya, e. Na mataqali material vakacava era vakayagataka. De ra vakayagataka beka dua na ka e momoto, se e vaka beka na cava na yacana, na iseru, na vanitaku, e? Me dau, na kena matailalai da dau saga tiko me da dau kila era cakava mada vakacava na vei design qo. Qai na kuro vakaviti e sega soti ni vavaku sara, e? Era mamare toka ga, era sega ni vavaku sara. E sa dau vaka e dau kauta mai vei keda e so na mataqali yalo ni noda vakasaqara na ka era kila na noda qase. Na noda saga me da kila yani na cava soti era vakayagataka ena gauna era cakava tiko kina na nodra veicakacaka ni liga qo vaka na kelikeli, na tulituli, ni vosoti au. Na nodra saga o ira na veiyaya ni sasauni. Era cakava mada vakacava, e? Na veiyaya vakacava se na tools vakacava era vakayagataka. Ni da sarava tiko gona na veitaba e vakaraitaka tiko mai qo marama kai, e dau vakauqeti keda me da vakelia tale yani se na cava tale e sio tiko i keri me da rawa ni kunea, e? Me rawa ni vakaraitaka mai vei keda na mataqali yaya vakacava era vakayagataka tu na noda qase me ra cakava kina na veitaba rairai vinaka se so na kanukanu rairai vinaka era sa toka va na veikuro era sa laurai tu mai ena gauna ni vakekeli ke era dau caka, e? So na gauna e keitou dau veitalanoa vata kei eratou na dau tuli kuro tiko ena varada mai na museum. Vaka vei Bua Melia, keitou dau saga me keitou dau solia yani eso na rairai ni ikanukanu era tiko va na veilapita potteries, me ratou saga me ratou vamuria, e sa dau, ratou dau vakaraitaka tiko mai ni ena dredre toka, baleta keitou sega ni kila na cava se era warai ni kila ira na cava e vakayagataki, e. Vaka koya na kena qo e vulavula tiko. Na cava beka era vakayagataka kina. Qo e so na ka e dau vakauqeti keda me da veivakasaqara tale yani se cava soti tale mada na ka era vakayagataka tu na noda qase ena nodra cakava tiko na tulituli, e. Qo e so na ka marama kai au vakabauta vei keda na lewe ni vanua tale da sarasara tiko mai, na gauna ni sarava tiko mai kina na veicakacaka ni vakadidike e qarava tiko na vale ni yamaroi, ena warai ni tu vei keitou na sau ni taro na veigauna taucoko. Qo na cakacaka gona ni vakadidike me da na dau qai dau vakasaqara tiko ga yani, e dua na ka vou eda na saga tiko me da na vakaraica tiko se da na vakelia tiko yani, me da vakila tiko yani na veika makawa era cakava tu na noda qase. Sa vaka ga au tukuna tiko, e matalia na veika e kune mai na baravi mai Bourewa marama kai, e. Sa totoka, totoka vakaoti. Da marautaka sara ga na veitalanoa nikua, e, ni dua vei ira na gone ni yasana vakaturaga o Rewa, e sa vakayagataka tu na nona kila kei na nona vuli ena vuku ni cakacaka bibi eratou qarava tiko na vale ni yau makawa e Suva, na Fiji Museum, se na vale ni yau maroroi, ena itavi ni vakadidike, me vaka sa vakamacalataka mai o koya, dua dina na itavi dredre, E so na gauna eda moce vakaca, eda kana vakaca. Ia, e vaka e guileca na veika dredre kece ya, ni da marautaka tiko na ka eda cakava, e. Eda tiko vata kei ira na noda itokani, so na gauna vagagalu tu mada na vakadidike, so na gauna dua tu mada e liutaka mai na dredre, mai oti tu yani na rarawa vata kei na oca, kei na katakata ni siga. Tukuna tiko mai qo Sai, e sega ni dau guilecava o koya na nona dau lai sili waitui ena baravi mai Natadola ena veisiga tabu ni oti na lotu, right? Ena levu sara vei ira na dau vakekeli, era na wasea mai so na veika vinaka vaqo. Dina me vaka sa tukuna oti ya, cakacaka oca, cakacaka ni tu e tautuba, cila na siga, tau na uca, liwa na cagi, veika dredre vaya. Ia ni tiko vei keda na yalo, e? Kai? Ni tiko vei keda na yalo ni noda vinakata meda vakuria na veika totoka e baleti keda na iTaukei, da na guilecava keda na dredre, se vakacava? Ni ka dina taucoko marama Kai. Au vakabauta au tokona sara ga vakalevu na veika e vakaraitaka tiko mai o Sai. Qo e so na ka keimami dau cakava tu ga na ni me vaka dau vakaseyavutaka tu na neimami vakanananu mai vale, na neimami vakananumi ira neimami tubutubu, ira na vuvale, me dau caka tu ga na me keimami rawa ni marautaka tu, e. Na tau ni uca, na gauna me keimami dau cakacaka tu kina, taubitu na lagi, dau soli vei keimami na gauna me keimami tiko ga ena vale ni soqo i Vusama, me keimami dau cakava na sava kuro. Ra sava vavinaka, veisau na ka e pekitaki tiko kina, na ra veisau na label, me ra cakava vinaka, sa dau caka sara tiko na me ra dau analyse taki, e, na veika ra dau kune mai. Ni dau suka na lotu na Siga Tabu, keimami dau lai sili na baravi mai Natadola. Dau tiko na gauna dau keimami gade kina e gaunisala levu, me keimami lai voli, me voli mada ga na ice block, voli mada ga na Cool Pop, me rawa ni keimami sara motoka tu mada ga yani gaunisala levu, sara basi, keimami qai lesu tale veikau, e. Qo e so na ka e dau vakamarautaka tu na neimami cakacaka tu vaqo na gauna ni kelikeli, e. Ia marama Kai, so na gauna era sa dau sosa ira na taukei ni kenitini na koro ni keimami sa dau ciciva na veika kutukudua, e. Na ice block, na Sun Pop, na so na gauna keimami sa dau mai dadabe toka na mata ni valenisoqo, keimami sa dau mai kitaka tu na veitalanoa, veitalanoa ni cakacaka na dua na siga ni sa mai cava. So na gauna keimami dau, ra sa dau cakava tu na lewe ni koro, me keimami dau suka mai na cakacaka, ra dau keimami gunu ti tale. Gunu ti na yakavi. Sa keimami vasigalevu, dua na vasigalevu totoka ra dau vakarautaka tu mada vei keimami. Keimami lesu mai, me vakarautaki tale tu dua na ti katakata. Qai vata na kena cau ni ti. Sa ra qai tu na gauna me soli tu vei keimami na gauna me keimami lai qito. Qito oti sa qai dau mai vakarautaki tale na, se bera na vakayakavi, keimami dau mai debrief rawa. Caka tale so na veitalanoa, sa qai dau keimami tu na gauna me keimami dau wasea kina na cakacaka ni dua na siga vei ira na lewe ni koro. Dau talei tiko kina na cakacaka qo ni tiko na gauna keimami dau veiwasei kina vei ira na gonevuli loma ni koro. Tiko na gauna me keimami dau veitalanoa kina kei ira na marama, ka kina ira na turaga, na veika ga, na cakacaka ga keimami sa cakava tiko mai, e. Au vakabauta na dau, o noqu kai o Sai, dau levu na gauna, na gauna ni vasigalevu, dau lai caka kei Kosta tiko mai o koya i baravi ni keitou toka voleka ga i baravi, e. Dau so na gauna keimami sa dau tekivu tale na gauna ni cakacaka, noqu kai se tiko mai baravi, lai caka kai koso mai, se lai vasaga tiko mai na nama i baravi. Na gauna ni neimami cakacaka mai Bourewa, marama kai. Sa totoka, raica, totoka na rai lesu, totoka na wase ni veivakauqeti. Au marautaka tale ga ni sa tiko dua na vunikau vakayaco tiko vei Matelita. Au nuitaka ni noqu lako yani Viti qo, au na laki sikova sara mada na vunikau qo. Totoka vakaoti na nomu wasea tiko mai na veika dau cakava mai Bourewa. Na vula mai qo, na vula i Senidrala, se na vula i Kawakawa, na vula Okosita. Ena mai vulagi tale tiko o Professor Patrick Nunn. Ena noqu ivatavata. Au kila na qai mai tomana tale o koya na veika au mai wasea vei keda nikua, marama kai. Veivakauqeti dina, rogorogo vinaka na nomu wasea. Vakauasivi ni o ni marama, ni qai na itaba daru sarava tiko, e levu sara ga na marama era vakaitavi tiko. Dina ni tiko Sepeti Mata, tiko Professor Patrick Nunn, tiko tale so tale na turaga o ni a sa cavuta oti mai ya. Ia, da raica ni lelevu tiko ga na marama era dau cakacaka ena tabana ni Vakekeli. Vaka tale ga kina edaru sema lesu tale tiko na ulutaga ni tulituli. Baleta qo e itavi tiko ga ni marama, e? Isa, vinaka vakalevu sara kai. Ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, tiko beka so na nomu, so beka so na vinakata beka mo vakavinavinaka vei ira. Au kila vica o sa ni cavuta tiko ya vei iratou na wekadatou mai Vuhama. Vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai Vusama ena siga vinaka nikua, vei kemuni na sema tiko mai na tikina Malomalo, ena yasana o Nadroga, Colovina, vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai ena nodaru veitalanoa kei marama kai ena siga nikua. Ni ulutaga tiko nikua na tulituli. Na tulituli vei ira na marama ka sema tiko qo kei na veitikitiki ni kuro ka ra kune mai ena Vakekeli kei na vakadidike e vakayacori tiko qo i Viti. Dua mada na nomu vakamacala, se vakavinavinaka vei ira eso ni a salavata voli na nomu cakacaka ni Vakekeli. Vaka tale ga kina na nomuni vosa ni vakadre vei ira na gone yalewa ni Rewa era vakarogo tiko mai qo ena vuku ni bibi ni nodra kila na tulituli kei na nodra vakadidike. Vinaka marama kai vei kemuni ga na turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, kemuni na gone ni vakarorogo tiko mai na yakavi bogi edai, yakavi totoka ni rau veitalanoataka tiko na veika me baleta na tulituli kei na Vakekeli mai na baravi mai Bourewa. Na vakavinavinaka levu na vuku ni veiqaravi vakayacori, vakabauta vei kemuni na tiki ni veiqaravi na loma ni baravi mai Bourewa, vei kemudou na noqu itokani vakavuli, vakabauta so vei kemudou au sarasara tiko mai, Matelita, vaka kina vei Sai, o Neita Usaia, o Kali, o Elia Nakoro, vica tale au vakabauta niu warai ni cavuyacataka, au kerea mo dou na vosoti au niu warai ni cavuta tiko na yacamudou. Ia, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da bau soli dua na gauna me da veitomani ena vuku ni kena qaravi na cakacaka ni Vakekeli ena baravi mai Bourewa. Vakavinavinaka tiko ga vakalevu vei kemudou na koro vakaturaga o Vuhama, vei kemudou na vava, na nene, vua na gone turaga na Tui Nahoni, au vakabauta lelevu sara ga vei keimami na gonevuli, keimami veiqaravi na gauna ya mai Bourewa. Keimami dau kaciva tu ga na gone turaga na Tui Nahoni na vava. So na gauna keimami sa dau lai veisiko vua na so na koro, sa dau vakadewataka tu o vava vei ira na lewe ni koro ni o keimami kece qo na luvena. Keimami sa dau kaci tu na vava, sa qai dau ia tu na turaga qo me qai dau tukuna qo nomu koko, qo nomu nene. Dau turaga mamarau na turaga qo. Au vakabauta kevaka vakarorogo tiko mai na gone turaga na Tui Nahoni, na vakavinavinaka vakalevu na nomuni gauna ni veiqaravi vei keimami. Keimami sa mai kila tu qo na kena vinaka ni veiqaravi na nomuni baravi totoka mai Bourewa, mai tomani tu na kila vakacakacaka ena dua na gauna ni a bau cau tu vei keimami ena gauna ni Vakekeli mai Bourewa. Vakavinavinaka vakalevu na vanua vakaturaga Vuhama. Keimami sa vakanuinui tu ni na dua na gauna keimami na gade tale yani. Vakabauta me na doladola mada na veika taucoko keimami na qai gade tale yani. Ia na vakavinavinaka levu ina nomudou vanua vakaturaga, na veiqaravi levu ni a vakayacora vei keimami, ena dau guguilecavi dredre tu vei keimami na gonevuli, keimami a donumaka na gauna ya na veiqaravi mai Bourewa. Ia vei kemuni na turaga kei na marama, na vakavinavinaka ena loma ni tikina tale ga o Malomalo, au vakabauta ni vica na koro era bau dau gole tu yani me ra lai veisiko vei keimami na veigauna ni veiqaravi, e. Au vakabauta na vakavinavinaka levu tale ga na gole tiko vei marama kai. Sega ni dau, na warai tale ga ni dau guilecava tiko na nona bula marama kai, ni dau raica cake tu na nona cakacaka na vale ni maroroi. Ka dau saga tiko mo dau vakamurimuri ena yavana na nona veiqaravi ena vuku ni tabana ni vakadidike na vale ni maroroi. Na vanua sara sa mai yacova tu. Na saga sara tiko me na tomani tale tiko na vuli kei na veika me rawa ni rawati tiko yani kina na kila ka vaka dau ni dau vakadidike. Vakavinavinaka tale ga vua na turaga o Sepeti Matararaba, au kila ni cau vakalevu sara na turaga oqo ena vuku ni veiqaravi kei na kila ka vakacakacaka sa mai rawati tiko na gauna oqo. Vakavinavinaka tale ga vei rau na noqu itokani vakacakacaka, vei Elia Nakoro, vaka kina vei Nikolau Tokainavatu. Vakavinavinaka tale ga vua na gone turaga na director ni vale ni maroroi, Mister Cipriano Niamani, kei kemuni na lewe ni cakacaka na vale ni maroroi ni vakarorogo tiko mai na yakavi edai. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko vua na tabana ni vakadidike. Na veigauna eso keitou dau gole yani veikau, dau lala tu mai na neitou rumu. So na gauna keimami sa dau saga tiko Elia me keimami dau veikau tu, me rawa ni ra raica tiko na cakacaka e qaravi tiko ena vuku ni tabana ni vakadidike. Au vakabauta ni tiko tale ga so na neitou gone vuli era sa tiko oqo, era vulica tiko na cakacaka na vale ni maroroi, era vakarorogo tale tiko beka ga mai na yakavi oqo. Vakavinavinaka tiko na, ka vakanuinui vinaka tiko na veika ni sasagataka tiko, ni na dua na gauna ni na yacova tale ga na veika vaka dau ni vakadidike, sa qaravi tiko na nodatou vale ni maroroi. Ia au vakabauta vavica, au nanuma rawa meu na vakavinavinakataki ira ena vuku ni sala ni kena qaravi tiko na vakadidike ena noda vanua lomani qo o Viti, e. Ena veitabana tale eso era dau tiki tiko ni veiqaravi, au warai ni cavuyaca tiko kina, au kila ni sa ra na kila tiko na veitabana tale era dau oka tu mai ena kena qaravi na vakadidike ena noda Viti. Au warai tale ni guilecava meu na vakavinavinakataki iratou tiko na noqu lewe ni matavuvale, o rau na noqu itubutubu. Vaka kina vei rau na taciqu, o rau na gone vei au, o ratou na nodratou dui matavuvale. Warai ni guilecavi rau na noqu noqu bu vata kei noqu tutu, rau na nona itubutubu noqu na. Rau cau vakalevu kina noqu susugi, noqu tuberi cake mai na vanua au vasu kina, na loma ni koro taci, o ratou noqu momo, o ratou na noqu nei, na veika lelevu eratou cau kina na noqu tubu cake mai, na noqu warai ni guilecava. Na veika ratou veisusugi voli mai kina. O rau noqu tutu, au nanuma meu na cavuta na yacadrau. Epeli Ratunamasa, vaka kina vei na marama na buqu, o Ravisake Bania, na marama ni Nabudrau, na koro vatura, na Nabudrau, na loma ni tikina tale ga o Noco. Kau vakabauta ni rau a cau vakalevu ena noqu susugi cake mai, noqu se ka lailai me yacova noqu sa lai ka levu. Au a susu tu vata ira na noqu momo. Levu na gauna na nodra, na ka e caka vei ira na noqu momo e caka tale tu ga vei au. Ke ra lai teitei, au lai teitei vata kei ira, keimami qai waitui. Vakabauta so na ka lalai vaya eda vulica mai noda se ka lalai, e dau vakauqeti keda meda na cakava na veika vinaka na gauna keda sa qase cake tiko mai kina, e. Au vakabauta na veika lelevu, veika lalai era bau cau kina na vuvale, ena loma ni mataqali o Wailailai, na koro vakaturaga o Taci, vaka kina na noqu koro mai Nabua, na veika ni bau cau kina ena noqu vuli, ena noqu tubu cake mai. Ia na vanua sa mai yacova tu na gauna oqo, au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki kemuni na veika taucoko ni vakavulici au kina. Au sa mai rawata tu kina oqo na dua na cakacaka vinaka, mai vakamatavuvale vinaka, vakavinavinakataki tiko kina na bula ni veitokoni ni a veitokoni kina vei au ena gauna ni noqu vuli. Au vakavinavinakataka tale ga na yakavi oqo na bula noqu lewe ni vale, na Timoci Lusio, turaga ni Ta, turaga ni Naivakacau, mai Buretu, Tailevu, nona dau veitokoni tale tiko ga ena vuku ni cakacaka. Au vakavinavinakataki tiko kina nona bula, nona dau tokona tiko na cakacaka e dau qaravi na tabana ni vakadidike. Au kila marama kai, ke dua na ka au nanuma meu na veivakayaloqaqataki kina vei keda na goneyalewa, keda na marama, vei kemuni na sosovu ena loma ni yasana vakaturaga o Rewa. Dua na ka beka au na rawa ni veivakayaloqaqataki kina vei keda, au nanuma na yakavi edai meu na wasea vei kemuni dua na ka dau tukuna vakalevu vei keitou noqu tutu. Noqu tutu na tamai noqu na, na gauna keitou dau vuli tiko kina, qai dau tukuna tiko o koya na veigauna taucoko me keitou dau vakarau tekivu tiko na vuli, dua na yabaki vou vakavuli, dau tukuna tiko o koya vei keitou, o Rewa e warai na kena ulunivanua. Dau tukuna tiko o koya vei keitou ya, o Rewa e warai na kena ulunivanua. Na qele lailai e rawa ni dou qai mo dou lai vuli me tao, mo dou lesu tale mai na koro mo dou mai teitei. O keda warai ni da vaqele vakai iratou na wekadatou mai Naitasiri, mai Tailevu, me rawa ni o ni lesu tale mai mo ni mai teitei. Na vidogo e ka lailai, warai ni o ni mai rawa ni tara kuka taucoko, warai ni rawa ni o ni mai taga moci taucoko. Dua ga na ka koya dau wasea tiko ga o koya vei keitou, o Rewa e warai na kena ulunivanua. Na kena ulunivanua taudua ga na lotu vata kei na vuli. Ni sa lai vuli, dou vuli sara vakaukauwa, mo dou yacova dua na kena icavacava, mo dou kua tale ni lesu mai na koro, mo dou mai cakava na cakacaka e sa tawani rawa tu, na cakacaka ni lai tavitavi, na tara kuka, na cakacaka oqo sa ra tawani oti taucoko tu. Ni lai vakasaqara, dou lai vakasaqara ena dua na vanua mo dou tau kei nomudou vuli, dua na vanua delana cecere sara mo dou rawata na nomudou vuli, dou rawata dua na cakacaka vinaka mo rawa ni dou veivuke tale mai kei na nomudou dui matavuvale. Au vakabauta vei marama kai ya na itatau ya au nanuma meu na tauca na yakavi edai vei keda na gone ni yasana vakaturaga o Rewa. Au kila ni dau lagati tiko na sere ya, o Rewa e warai na kena ulunivanua, e warai na kena veitokaitua. E dua na vanua me da na taketi tiko kina na gone ni yasana vakaturaga o Rewa. Da vuli, da vuli sara vakaukauwa me da yacova dua na kena iyacoyaco, rawa ni da vuli, da cakacaka vavinaka, da veitokoni tale mai vale. Vei keda na gone ni yasana tale ga o Rewa, rawa tale ga ni da vakayagataka na veikila e tu mai noda dela ni yavu. Me vaka na tulituli tou veitalanoataka tiko na yakavi edai. Oqo e dua na cakacaka ni liga kilai tani kina na nodatou yasana. Au vakabauta ni oqo tale ga na kena gauna vinaka me datou saga, me datou vulica na cakacaka ni liga oqo, tou qai wasea tale ga yani vei ira na se bera tiko mai. Au vakabauta ya marama kai na vosa beka ni veivakauqeti, au nanuma meu na veivakauqeti kina vei ira na itabagone, ira na gone yalewa, ira na marama era vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta ya marama kai na veika au rawa ni wasea rawa. Vinaka. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama kai na itakitaki levu o mai wasea vei keimami nikua. Keimami vakavinavinaka tiko yani na wekamu, o ira nomu itokani vakacakacaka vakavuli era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. E veivakauqeti dina vei keimami taucoko, vakauasivi keda na marama, kei ira tale ga na gone yalewa, kei keda na itubutubu eda vakaluveni yalewa. Na kena gauna sara ga oqo me da wasea na kila ka vei keda, me vaka sa tukuna tiko o Kai Meroni, qo na gauna ni sogobutu tiko qo, vei kemuni na gone o ni tiko vata kei Bu, ni tiko vata kei Nau, se o ni tiko vata kei Nalevu, Kevaka era kila tu eso na ka e kilai tani kina na nomuni vanua, ni vulica sara ga na taliiri, na tulituli, na kesakesa. E vica na gone yalewa, veitacini lalai, eratou tiko sara qo mai Vanua Levu, eratou sa vulica tiko na talikuta vata kei tinadratou, dua beka vei iratou kalasi 3. Sa totoka dina ni da raica na nodra taleitaka na gone na talitali kei na kesakesa. Ena rawa wale ga ya kevaka me da vakauqeti, e? Kevaka me da vakauqeti, vakatale kina ivatavata vaqo, ni o ni gole mai marama kai, o ni mai solia tale e dua na kaukauwa vou e vei ira na gone ra vakarogo tiko mai. So beka ra yalolailai tu beka na gauna oqo. Qo ra raici kemuni, kevaka ra kaya tiko dua na gone lewe ni Rewa, au na sega ni rawata noqu vuli, au na sega ni rawata qo, sa rui dredre, sa rui dredre na ka qo. Kevaka rawa vei Adi Meroni me rawata nona vuli ka sa lai cakacaka tu ga na valenimaroroi, ena rawa tale ga vei iko. Na veivakauqeti levu keirau mai veiwasei tiko kina na marama veiwekani yakavi nikua. Vei keda me da kakua ni yalolailai, se itavi levu lalai soli vei keda me da ciqoma ena yaloda taucoko. Vinaka vakalevu sara marama kai na nomu veiwasei vei keda nikua, rogorogo vinaka dina, keimami matalau, bulabula vinaka na kemuni rairai, qai rairai vinaka na saqa e toka e dakumuni. Vinaka vakalevu marama kai. Au nanuma me daru na vakavinavinakataki Bua Melia tale ga kei na nona matavuvale ena vuku ni kila ka e tiko vei iratou vakamatavuvale. Nuitaka ni na tomani tiko ga Sai Katarina, vaka kina vei Torika, vakabauta ni na tomani tiko na veika e dau wasea tiko Bua Melia, e. Vakanuinui tu ni na dua na gauna, ni na yaco tale mai dua na gauna rawa ni tomani tiko na cakacaka qo na tulituli, tomani tale ga na kena vakavulici vei ira na itabagone na gauna qo. Vinaka vakalevu marama kai. Totoka, totoka vakaoti, e. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, kevaka o ni na vinakata mo ni laki sarava na tulituli nei Bua Melia, vaka tale ga kina vei kai Sai Katarina, kena gauna sa na dola kina na sogobutu mai Viti, rawa ni o ni gole sara ga ena valeniyau maroroi ena Thurston Gardens. Rawa sara ga ni o ni laki raica na tulituli e caka tu ena loma ni veimacawa, veikoronivuli era dau gole tiko yani kina ra laki sarasara, rawa ni da raica na tikitiki ni kuro sa kele oti mai, koya e vakamacalataka tiko nikua o Kai, koya na Lapita, ko rauta tiko ni 3000 na yabaki sa oti, e 1200 vakacaca na yabaki ni se bera ni sucu na Turaga o Jisu Karisito, e sa tawani tu na noda vanua e Viti mai na kena vakadikevi na veitikitiki ni kuro, ko sa cavuta tiko ya o marama kai na radiocarbon dating. Kila na vosa sara beka ga vakarewa ya na noqu weka. Eda marautaka ena veitalanoa nikua ni levu na ka titobu eda mai vulica nikua, levu na vosa vovou, levu na ka da itaba da sarava na nona cakacaka mo koya mai Baurewa, mai Nadroga, vaka tale ga kina na nona veivakauqeti tiko ena ivatavata ni vuli, kei na veika kece tale eso eda rawa ni da rawata, kevaka me tiko vei keda na kena yalo, me liu tiko na Kalou, kei na veitokoni mai vale, ka totoka sara vakaoti. Dua tale na ka ni veiwasea, Kai, ni bera ni cava ni daru veitalanoa? Vinaka vakalevu marama kai, sa vakanuinui vinaka tiko ga yani ni na tomani tiko ga na ivatavata ni veitalanoa oqo, me caka tiko kina na veivakauqeti vei ira na wekada, na ira na itabagone, vakauasivi tiko vei ira na itabagone. Au kila ni levu tiko na ulutaga vivinaka o ni dau kauta cake tiko mai me da veitalanoa kina, ka levu na ka tale ga keimami dau vulica tiko ena veigauna eso ni dau veiwasei tiko mai kina. Au vakabauta ni sa neimami masu tiko, ni tou masu tiko ni na vakavuvale, ni na kalougata tiko na vuvale na veiqaravi tiko mai Hawaii. Vakanuinui vinaka tiko yani vei turaga mataqali kei iratou na gone. Vakabauta sa vei koya beka ga ya marama kai. Vakavinavinaka tale ga vei ira na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa era vakarorogo tiko mai vei kedaru ena bogi edai. Vinaka vakalevu marama kai. Sa vinaka vakalevu sara, keitou sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou taucoko, vei na turaga watimuni, vei iratou kece na gone eratou vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, kei rau na qase. Vakanuinui vinaka tale ga na nomudou veiqaravi ena valeniyau maroroi. Vinaka vakalevu sara kai. Vinaka vakalevu. Ia, vinaka. Isa, moce mada. Vinaka vakalevu sara. Moce mada. Solia tu nomu gauna nikua. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka dina na veitalanoa nikua, ena nona sureti mai na marama kai, marama ni Nabua, Lomanikoro mai Rewa, Vasu Kitaci Noco Rewa. Marautaka sara na gole mai me rau ni caka mai Lakeba Lucio, vinaka vakalevu noqu lewa na sema tiko mai nikua ena veitalanoa totoka, levu sara na ka eda vulica, na bibi ni noda kilai keda vakataki keda ena vuku ni tulituli se kesakesa se talitali. E me vaka ni da gole tiko i Rewa ena siga vinaka nikua, eda marautaka ni da cibitaki ira tiko na noda bu, o ira na noda na, o ira na noda nei, o ira na ganeda era se tomana tiko ga na tulituli, me vaka oqo e dua na itavi e se soli mai na vica na tabatamata sa oti yani. Ka me yacova tiko mai nikua, e se toso tiko ga na tulituli ena yasana vinaka o Rewa. Sa koya ga na itakitaki ena yakavi vinaka nikua, sa vakamoce sara tiko ga qo i Hawaii. Vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Eda na qai sota tale tiko na siga ni mataka ena mai noda vulagi tiko kina o Qei Api Kurusiga, vaka tale ga kina na turaga ni Togalevu o Ratu Sakiusa Tuisolia. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni moce toka mada. Vinaka.